1934. aastal kerkis Anton Swansi ja Edgar Kuusiku projekti järgi Vabaduse platsile uus maja, postidele tõstetud klaasfassaadiga moodne kunstihoone. Täna 80 aastat hiljem täidab kunstihoone endiselt oma ülesannet, milleks on kaasaegse kunsti edendamine ja tutvustamine. Alanud uus aasta tõotab Tallinna kunstihoonele muudatusi tuua, kuna jaanuarist 2015 asus sihtasutust juhtima kunstnikuharidusega Daniel Raudsepp. Uus inimene, uute mõtete ja uue nägemusega. No jah, ma ei ole kunagi olnud ühegi kunstinstitutsiooni juht, et ma olen töötanud küll siis nii-öelda erinevatel positsioonidel tiimijuhina, IT-riskijuhina, loovjuhina, et mul on nagu siis juhtimiskogemus kui selline olemas, aga tõesti ma ei ole tervet institutsiooni kunagi ega ettevõtet juhtinud. Kindlasti nüüd minu tulekuga tõesti muutub üsna palju või et kui ma oleksin tulnud visiooniga, et me jätkame täpselt samamoodi, siis see oleks olnud teatud mõttes nonsens. Palju jääb ka samaks, kunstihoone jääb alles. Meie jaoks on traditsioonid endiselt väga olulised, sellepärast, et tegemist on Eesti vanima järjepidevalt tegutseva kunstinstitutsiooniga tegelikult. Ja minu mõelest vaieldamatult parima näituse pinnaga, mis on Eesti Vabariigis kunstnikale pakkuda. Ehkki suuremad muudatused näituste programmis pole veel tuure sisse saanud, tasub siiski huvi tunda, mida saab selle 2015. aasta alguses kunstihoones vaadata. Kolmel näituse pinnal on esindatud kolm põlvkonda kaasaegses Eesti kunstis, elavatest klassikutest verinoorte kunstnikeni. Ajaloolises, kõige suuremas kunstisaalis eksponeerivad oma loomingut publiku lemmikud, kunstnike paar Aili ja Toomas Vint. Aili Vint oli noorpõlves avangardse rühmituse ANK 64 liige. Et me seal instituudis, me ju mängisime kunstnike, niimoodi mängisime, kuni see mäng järsku pingestus kunstiks. 1960-ndatel tõi ta oma psühhedeeliliste värvimängudega pahvaka popkunsti värsket õhku Nõukogude Eesti kunsti. Kuid juba 1970-ndatel aastatel hakkas Aili Vindi tähelepanu köitma meri ja nii ta kujutabki lõpmatutes variatsioonides mere loksumist ja valguse võbelemist veepinnal. Pildi tegemine on nagu ühe lapse üles kasvatamine. Alguses, kui hakkad teda tegema, siis on nii kerge ja hea tunne beebeast. Ta ei nõua sinult eriti palju, aga siis ühel hetkel, need on nagu inimlikud, just tekivad kummalised suhted pildiga. Järsku tunned, et nüüd ta hakkab midagi tahtma, ta tahab nagu hakata oma elu elama. Aga samas mina, elu näinud inimene, vaatan, et ei, ta ei ole ju üldse valmis veel. Aga tema ei ole millegi ka rahul, ei taha, et ma talle neid nihuksi värve just selga panen ja sellist vormi maalin ja ta on siis puberteedi eas, see minu pilt. Ja siis mina pean temaga hakkama väga palju arvestama, ka tõsiselt arvestama. Ma maalin teda, tulen tema juurde iga päev, näen vaeva, ta vihastab mu välja, piinab ära. Ja siis kusagil tulevad muidugi rõõmuhetked, aga need on nii harvad ja hõredad. Mulle meeldivad tegelikult ilusad, huvitavad ja eelkõige hästi värvilised pildid. Kirjanikust kunstniku Toomas Vindi, erkrohelise muru ja tumesinise taevaga maastikud tekitavad kunstihuvilises mõnuse äratundmisrõõmu. Aeg oleks neis just kui seiskunud. Toomas Vindi fantaasiamaastikest ümbritsetud pargis on sobiv koht ka endal aeg maha võtta ja pingil jalgu sirutada. Ma ei saa eriti hästi aru nendest maastikumaaliatest, kes mingi halastamatu järjekindlusega maalivad üksluiseid selliseid halle luitunud värvidega maastike. Sest tegelikult loodus on ju meeletult värvirikas. Kõik need toonid hõõguvad, kõik nad annavad vapustavaid elamusi. Ma tahangi üles maalida seda tunnet, kui ütleme täiesti sellisest
sombu taevast või pilvisest taevast, korraga lööb mingiskone päikese kiir. Meie kukkusime nagu popkunsti ja hüperrealismi vahepeale. Näiteks mul endal oli päris suured mõjutused ja võib-olla need punakollased postidki tulenevalt just nimelt popkunsti mõttelaadist. Mis muutub? Ma tahan, et kunstjoone muutuks avatumaks ja nähtavamaks, kui seda nüüd niimoodi hästi üldiselt öelda. Ma ei taha päris täpselt ära rääkida seda, et kuidas see peaks juhtuma, sellepärast, et on olemas on omad plaanid, kuidas seda teha, et peaks ka institutsionaalses plaanis üht-teist muutuma, mille eesmärgiks on siis tuua kunstjooned publikule lähemale või siis elavdada seda kommunikatsiooni kunstjoone põhilise publiku ja institutsiooni vahel. Samuti on eesmärgiks leida juurde toetajaid. Ma loodan, et meil õnnestub see vaatajate, külaliste ette tuua siis käesoleva aasta lõpus. Kunstjoone kui institutsiooni, ehk siis minu juhatatava institutsiooni pärusmaa on siis need kaks galeriid ja see suur näituse pind kunstjoones. Kunstihoone galeriis pani jaanuar esimestel päevadel oma pildid üles Kursi koolkonna ridades 1980. aastatel jõuliselt kunstilavale astunud ning siiani absurdi ja sarkasmiga inimhinge paljastav tartlane Peeter Allik. Ma ei ole poolteist aastat Tallinnas käinudki. Üle pika aja sai tuldud ja panin kohe näitus üles. Hopflaa. Selles galeriis oli mul aastal 1997 oli esimene suurem maalinäitus Tallinnas, 20. sajandi saladused oli nimi. Sellest on siis nüüd juba tükk aega möödas, et ongi viimane aeg teha uus näitus. See kord siis mitte maalid, aga graafika. Maalid tulevad ka varsti Hobusepea galeriis 28. jaanuaril. Tänapäeva kunst ja üldse igasugused teised eluvaldkonnad ka ei ole enam sellised, mis keskenduksid mingisuguse spetsiifilise sellise mingi käsitöötehnika. Kõik me teame, et kõik muutub virtuaalsemaks ja üldisemalt läbipaistumaks ja vaadatavamaks ja täpselt samamoodi on ka kunstis. Et see, mis vanasti oli pilt, et pilt on selline ilus kullast raamis, selline maastiku vaade, mis on lihtsalt seina peale pandud, siis võib-olla tänapäeva kunstis on see pilt pigem selline, mis sulle tõepoolest lööb pildi ette, et kui sa vaatad teda. Või see on selline omamoodi keel, mis on tõepoolest pilti on väga palju. Need igasugused, võib-olla me ei teagi, me siin teeme ka filmi praegu. Et iga sekund võib-olla 20 000 jaapanlast teeb iga sekund mingi ühe foto mingisugusest kajakast. Ka need on pildid, aga selline universaalne pilt või selline kunstnike loodud pilt on ikkagi hoopis midagi muud ja midagi vahvamat. Graafikanäitus on nagu omamoodi selline pidu. Traditsiooniliselt on graafikat peetud selliseks graafikapressid, aga kenad neiud pikad kleidid seljas teevad seal graafikat, siis tänapäeval on see graafika muutunud rohkem aktivistide selliseks hobiks. Suur osa kunstimaailmast on seoses igasuguste majanduskriisidega nii öelda nagu ära langenud. Või mitte päris ära langenud, vaid nagu kunst otsib ka sellised odavamaid väljendusvorme ja üks neist odavamatest vormidest, mis suudab seda ennast ka maksma panna, ongi siis graafika. Et kas tekib ka oht või lootus, et siin läheks nagu galerii tegemiseks ja mõni tahab veel ära osta ka? Ei, kui keegi tahab, siis ostku aga, ei mul selle vastu ole midagi. Ja üldiselt jah, siis nagu kataloog on ka mul väljas, et kes tahab, võib kataloogi muretseda endale vaadata selle. Teadmiseks ka kõigile seda. See on üks asi, mille kommunikeerimiseks on mul siis nüüd praegu suurepärane võimalus, et kunstjoonest on saanud kogu aeg kunsti osta. Ehk siis tegelikult me ei ole seda süsteemi, ma ei ole jõudnud seda uuendama kuidagi,
aga juba täna kehtib see süsteem, kus huvilisel on võimalik pöörduda meie poole ja öelda, et tal on huvi ühe või teise töö vastu, mida ta on näinud näituse saalis. Ja siis saab sealt seda asja edasi arutada, viia ta kokku kunstnikuga, saab jõuda põhimõtteliselt selle müügitehinguga. See kehti isegi sugugi mitte ainult galeriinäituste puhul. Noh, loomulikult on eks ju, suurtel retrospektiividel sageli olukord, kus need tööd juba kuuluvad kas muuseumite või erakollektsioonidesse, aga on arvestatav osa kunstiga, mida on võimalik tõepoolest kunstihoonest osta. Ja siin on siis need linoollõiked, pildid, hästi pikast ajavahemikust peaaegu 10 aastat, somatid, mis on igihaljad ja ei mädane. Noh, selles mõttes ei mädane jah, et see linool, iseenesest see põrandakante materjal, see on selline asja, et see ei mädanegi. See alus klišee või see linooliumi materjal, kes siia näitusele tuleb, siin on mul need klišeed on ka väljas või noh, need materjalid. Kõik, mida ma olen kasutanud, osad on kuskilt Ida-Virumaa pioneerilaagrist mingit kasutatud linoleum ja väga erinevad materjalid. Kuskilt siit kalamajast prügikasti kõrvalt sain ühe suure hunniku linoleumi meres pesindada veel seal. Kas siis igasugune linoleum läheb käiku? Läheb küll, jah, siin vahepeal oli lihtsalt selline aeg 90-ndatel, kus seda naturaalset linoleumi olnud üldse poest saada. Et seda põhimõtteliselt saada on kõike, aga seda pidi tellima kuskilt nagu välismaalt mingis suures koguses ja ta oli suhteliselt kallis ka. Aga noh, nüüd on viimasel ajal on jälle tulnud uuesti müükiga niisugust kasutamata linoleumi, nii et niisugused halvad ajad on möödas. Siin on jah suuremad ja keskmise suurusega asjad. Ja just viimaste aastate asjad on siin, siis noh, jah, viimased 10 aastat umbes. Et noh, põhimõtteliselt jah, kui ma seda tegema hakkasin, seda linoollõiget, see oli juba mingi 90. aastal, kui ma juba lapsepõlves ka tegelesin sellega natuke. Isa kummikus lõikasin mingisuguse kelgu sisse ja siis trükkisin seda korsa. Aga jah, siis ma hakkasin seda tegema erinevatest mõjutustest, kuna ma ise olen tegelikult maalikunstnik hariduselt, siis olin huvitatud optilisest kunstist ja otsisin erinevaid kontraste värvide vahel ja siis üks juhke kontrast on muidugi mitte värvide vahel, vaid just siis musta ja valge kontrast ja siis sealt hakkaski peale see linooli huvi, et võtsin selle asja uuesti käsile peale lapsepõlle. Need on need, mille pealt on trükitud. See ongi see linool. Et need on ma siia välja pannud, sest lihtsalt selle mõttega ka, et paljud inimesed tänapäeval isegi ei tea, mis asi see linool õige on või kuidas ta tekib. Siin on siis need, siit võib otsida siit seina pealt selle mingisuguse pildi ja vaadata, kas leiab üles sealt selle, kust see on trükitud. Et need on siis need toorikud, kust pealt on nad trükitud, mis tehakse värviga kokku, lastakse pressijalt läbi paper peale ja sedasi. Aga ise enesest väga visuaalselt on väga võimas see seal. Jah, on küll. Ma ei kiitle, kuid ma olen väga hea kunstnik. Teie kunstis saab ka alati natuke nalja. Kas see nali on oluline või see huumori võti on oluline kõige juures elust? See oleneb inimesest, kes seda pilti vaatab. Mõned inimesed on sellised, kes üldse kuskil mingit nalja ei näe, aga on ka sellised inimesi, kes kogu aeg ainult irvitavad kõige üle. Et jah, et kuidas, kes tahab, see lasku aga naerv alla ja ega minul selle vastu ei ole mida. Kes tahab, võib nutta, eks? Jaha. Ei saa ikka üle ja ümber ka teie puhul sellest kursi koolkonnast, et mis ikka nüüd on juba üle 25 aasta aegalt koos käinud. Noh, kursi koolkond nüüd on juba sellise kunstirühmitusena juba pensionieas. Et me nagu selline loominguline kooslus enam ei ole. Aga noh, teeme ikka näitusi ja asju veel ja vaatab,
et nagu selles mõttes. Ja ütlesite, et Tallinnas oli, ei olnud nüüd üle aasta otsa käidud, et kuidas see kunstielu siis Tartus edeneb? No Tartus ma ise tegin kuiv käimlasse, tegin vahva galerii. Tere tulemast. Ja kus kondis sa siis asub? No, Kastani 65. Seal on praegu Eero Iavainini näitus. Ja 2015 nüüd just algab selle näitusega, et mis see võiks olla siis kunstnikuna või üldse see 2015. Aastast teil oodata ees? No sellel aastal peab vist palju reisima jälle hakkada. Ja, eelmine aasta sai rohkem nagu kodus pikutatud ja raamatud loetud, aga nüüd tuleb vist mingisugused väiksed retked jälle ette võtta, sest näitused on kinni pandud ja siis on vaja veel reisida natukene. Üks asi, mis on selgelt ka praeguseks välja öeldud ja teadmiseks siis ka kõigile vaatajatele, et käimas on kuraatori konkurs, ehk siis tuleb taas kureeritud programm. See oli osa siis sellest minu visioonipaketist, ehk kunstijoones osavad tööle kuraatorid. Ja seda selle eesmärgiga, et kunstijoone vaataks terviklikult oma programmi ja mõtestaks seda, et me kommunikeeriksime hästi, võimalikult hästi neid näitusi välja, et nad jõuaksid võimalikult arusaadavalt ja selgelt inimesteni. Kevadnäitusega veel kolmel pinnal. Suuremat sünergiat nende näituse minda vahel taaks samuti lugu. Kunstihoone kolmandas näituse kohas Linnagaleriis uurivad noored kunstnikud koopia ja originaali olemust. Katsetavad segades meediume, otsivad peegeldusi omaenda töödest ja mälupiltidest. Me kõik koos õppinud enam-vähem samal ajal. Mina lõpetasin nüüd natuke varem, aga teised õpivad veel maali magistrantuuris ja Jenni õpib graafikat. Et me oleme sellised sõprusring on. Mõtlesime, et huvitavam on koos näitust teha kui üksinda. Et noh, üksinda on tehtud näitust ka, aga koos on nagu huvitavam. Me oleme sellised suhteliselt sama vanused. Te kõik olete õppinud maali või joonistamist. Üldiselt maal on ju ikkagi see, kus originaal on väga oluline. Ja miks te just mõtlete see koopia teemadel? Ja algselt oligi see idee, et me just mõtlesimegi, et mis, kuidas nagu väärtustudeks ole seda originaali ja millised on koopiad ja kui need koopiad ei ole tehtud kopeeritud kuidagi tehnilise vahendiga, vaid et kui me kopeerime need ise käsitsi, et mis siis saab, et see tundus nagu huvitav selle asja juures. Ja igaüks leidis siis oma lahenduse, kuidas need nagu käsitsi kopeerida. Et ikka koopiad muutub tegelikult ka juba originaaliks, nii nagu te olete kõik neljakesi koos, aga te näituse avamisel ja sellest näitust esindades olete te ka mingis mõttes igaüks omamoodi koopia. Jah, meil oli see ka idee, et kui me neljakesi oleme, et siis me nagu proovime ka ise ennast nagu kopeerida, et nagu just selle väljanägemise mõttes. Mina lähenesin koopiatele just nimelt läbi selliste nagu läbi peegelduse ja läbi varju. Ehk siis, et need on nagu mingisugused kujutsed ja mingid koopiad, mis käivad inimesega alati kaasas. Ja projektoriga oli siis projekteeritud koopia nendest maalidest paperile, et seda paperit on võimalik ka kaasa võtta näituselt. Aga kujutis ei ole nagu püsiv, et see on nagu peegeldus, mis samuti täpselt samamoodi kaob koheselt, kui selle lehe nagu sealt alt ära võtta. Kaasa saab võtta ainult mälestust. Jaa, et see on tegelikult miski, mida nagu kujutada otsaselt nagu ei saa, et kui nüüd mitte lugeda kaasaegse tehnika. Tänapäeval on see koopia tegemine ja pildistamine, filmimine on väga lihtne. Just. Et kas see andis teile tõuke? Jaa, ühelt poolt see ja teiselt poolt ka teatud tegelikult lihtsalt sellised igapäeva elu kogemused, kus sa jälgidki enda varju ja enda või noh, mingisugust peegeldust või nagu vaatadki, kuidas või lihtsalt inimesi nagu mööduvaid inimesi tänavatel ja kuidas see kõik välja näeb, et see on nagu vahetu kogemuse tulemusel. Ma arvan, et pigem siis nii. Aga samas kaasajal on see ka väga aktuaalne teema, ma leian, et need nagu mitmed asjad siis põimuvad samas nagu ühes teoses, et mul on nagu tihti
minu töid iseloomustab see, et see on nagu väga palju erinevaid ideesid põimunud oma vahel ja siis nad kuidagi tekivad erinevad uued seosed, et nagu et selle ei ole, et nendel maalidel ei ole ainult ühtset tõlgendamisvõimalust, et ma olen alati selle poolt, et neid töid saaks võimalikult nagu mitmeti või võimalikult erinevalt tõlgendada ja et selleks nagu et tõlgendamisvõimalused oleksid avatud. Esimese maali peal on kujutatud nagu inimese füüsiline keha või füüsiline kohalolu, et see on nagu relief või nagu kunstiteos, et see on kunstiteose puhul ka minu mõelest väga oluline just nimelt selliste püsivate tööde puhul, et nagu maal või skulptuur või siis noh, relief, et nemad on nagu täiesti, et nende kohalolu on tajutav ruumis. Ja see siis nagu iseloomustab ka tegelikult meie enda füüsilist keha. Ja siis teine maal iseloomustab juba nagu kujutist või koopiat mõneti rohkem, et see on nagu siis selle füüsilise kujutis, mis on peegeldus, mis ei ole füüsiline, mis on siis jah, et ta on nagu lihtsalt nagu lame kujutis, et mingisuguse noh, objekti sees, et mis ta siis on, et noh, et kogu aeg on nagu inimene püüab nagu näha ennast kõrvalt, aga see on tegelikult noh, väga raske ja peaaegu, et võimatu sellepärast, et noh, et isegi kui inimene vaatab peeglisse, siis tegelikult aga ta ei näe, ta näeb küll enda koopiat, aga ta ikkagi seda teeb nagu nägusid, et nagu ta ei saa nagu tajuda ennast kõrvalt. Tegelikult kaamera pealt ei ole ka võimalik nagu aru saada või noh, saada ülevaadet sellest, kes sa tegelikult oled või milline sest, et noh, seal ei ole seda kohalolu jällegist. Et siis ongi, et kuidas nagu ennast tajuda. Et kuidas keegi saab ennast tajuda. Ja siin ongi siis, ja siis siin olulised küsimused ka nagu, et kus on nagu objekti vari ja siis peegeldus varju sees ja lihtsalt objekti peegeldus ja vari peegelduses ja siis vari peegeldusest. Et seal on nagu väga palju erinevaid sellised sõnamänge, millest ja nagu visuaalseid kujundeid, millega nagu ma siis mängin. Mina tegin kaks suurt originaalteost. Ühte seda teost siis kopeeris siis üks inimene ja teist siis kopeerib mitu. Et meil on siin praegu samal ajal ka joonistavad need inimesed. Et idee oligi siis selles, et nagu vaadata, kuidas teine inimene kopeerib sinu enda asja. Et mida ta seal näeb ja selle kollektiivse kopeerimisega oli hästi huvitav see, et just, et need inimesed, kuidas nad kommenteerisid, et ma hakkan seal nagu nägema mingid hoopis teise asja, mida ma võibolla ei vaataks. Muidu tuled näitusele, vaatad seda maali ja lähed ära, et siis sa nagu näed nagu rohkem. Et see on niisugune interaktiivne projekt, et kui inimene tuleb, siis tema ülesanne ongi seda teist maali kopeerima asuda. Jah. Aga see üks inimene, kes selle ühest maalist koopia, kes see oli? See oli Johan Hendrik Pajupuu ja tema, jah, see on minu sõber, eks ole, et tema nagu maalis minu asja. Et tema tegi ka pärast selle filmi seal, et seal filmis on nagu näha, kuidas ta seda ise seal kopeerib. Ja samas tema ka tegi, aitas ka seda teist filmi teha, kus oli siis minu pool toimus see joonistamise aktsioon, et mul oli see maal oli seal seina peal ja siis teised inimesed nagu joonistasid selle järgi. See idee oligi selles, et originaalid jäävad seina, kui on originaalid, näiteks Jennil ei olegi originaale. Tema kontseptsioon oli see, et temal on see pealkiri on tema see aadress, kus ta kunagi elas. Tema elas kunagi selles majas, ta kopeeris seda enda lapsepõlve kodu, mida enam ei ole ja see aadress on ka muutunud. Ja need võtmed seal seina peal on siis selle sama kodu võtmed, et ta nagu kopeeris nagu oma mingisugust mälestust. Koopiat saavad kõik inimesed tasuta kaasa võtta, et siis nagu selline, et siukest kunsti viia siis publikule nagu, et noh, et originaal on nagu kallis ja tähtis, aga siis see koopia on nagu selline, mida võibolla nagu noh, on nagu, saad nagu kergemini kätte ja aga noh, meil on ka siin muidugi see korjanduskast, et kuhu siis saab nagu natuke toetust panna ka selle eest, et kui sa midagi kaasa võtad. Minul on ka siis teosed on nagu selles nii-öelda originaalformaadis ja ütleme nii, et ajapikku, kuna inimesed võivad kaasa võtta neid teosed, siis selgub see nii-öelda originaal, mis on siis siin keskel küll ilmselt kuidagi teismoodi natuke läikivam fotopaberi.
aga et näituse lõpuks siis justkui jääbki siis nii-öelda originaal. Aga kuna ma olen valinud sellise sisuga töö, et mille nimi on siis Alina Salma Frida, ehk siis siia on projitseeritud, ma projitseerisin siis kujutise Frida filmis, kus Salma Hayek mängib siis Frida Kahlot Alina peale, sama Alina Orav, kes meie näitusel osaleb, ja siis maalisin seda omakorda. Ja mind huvitab just mängufilmide puhul kunstnikes see hetk, kus nad puudutavad lõuendid, ehk see reaalsuse hetk, kus nad reaalselt siis maalivad seda tööd ja mina ise kunstnikuna siis just kui kopeerin seda sama tegevust ka. Et maalin siis nii-öelda neid koopiad. Et neid oli 99, ehk kokku siis 100. Ja neid on järgi jäänud, siis ma enne üritasin siin lugeda, et vahepeal kui ma pühapäeval käisin, oli 23 võetud, aga nüüd on lausa rohkem võetud, nii et enamik on ära võetud. Nii et juba hakkab selguma see originaal siin keskel nii-öelda siis. Aga näituse külastaja tavaliselt ei tohi ju eksponaati puututada, et kuidas ta teab, et ta võib ühe selle koopia kaasa võtta? See on meie nagu pressitekstis nii-öelda mainitud, kes loeb siis välja, see võtab ja kes ei loe, see ei tea ja ei võta ka. Aga üldiselt muuseumitädi vaheta vahel, et kui inimesed nagu tõesti kahtlevad ja küsivad ja minu tööd on nagu veidi kinni selle nätsuga ka siin, et siis muuseumitädi ikkagi julgustab neid, kes teavad seda ja üritavad seda teha. Aga ütleme nii, et otse me seda välja ei ole ka reklaaminud nagu väga avalikult selles mõttes, et aga nagu näha, et kui üks juba on nagu võetud, et siis inimesed just kui noh, saavad aru, milles point on ja võtavad ka. Võib ka nii juhtuda, et see seineb tühjaks. Jah, ütleme päris tühjaks see seine jää, et siis jääb siis originaal siia. Alles, et koopiad lähevad ja koopiad ongi mõeldud inimestele kasutamiseks ja koju. Ja minu jaoks on nagu see, et see originaal ongi see idee või nagu sellest asjast isenesest, et see foto nagu minu jaoks representeeribki võib-olla päris hästi seda, et see idee mul endal on jääb ja ma võin seda kopeerida kui palju tahes, seda maalida, leida sellele erinevaid nurki, tõlgendusi, sest iga maal tuleb erinev. Paratamatult selle tõttu, et kunstnik ei ole ideaalne printer, et sul on oma käelised sellised nagu nõrkused. Kui ka kõik need koopiad on kadunud, siis idee sellest, et ma kopeerin seda, tegelikult on siin ka puudumise korral mõnes mõttes olemas. Kunsti ajalooga enne kõike tegelevad meil kunstimuuseumid. Ma leian, et kunsti hoones olevad näitused peaksid tegelema täna aktuaalsete probleemidega ja kõnetama tänast Eesti inimest. Et see on hästi oluline. See ei pruugi tähendada seda, et seda tehakse ainult kaasakse kunstivahenditega ja ilmselt ei tehtagi. Et kindlasti leiab seal ka oma kena koha niisugune kunstiajaloklassika või siis vähemalt lähikunsti ajaloklassika. Et kuna maja kuulub liidule, aga meie oleme nii-öelda siis selle maja suurim asukas teatud mõttes ja siis ka ütleme, et tänu sellele näituse pinnale eks ju, on ju tegelikult tegemist nii-öelda avalikus funktsioonis toimiva majaga, eks et see näituse pind on avalik funktsioon, ehk siis tänu sellele näituse pinnale võib öelda, et noh, täiesti vaieldamatult, et ta on üks Eesti kunstielu keskseid mootoreid, et ilma selle näituse pinnata, mis on meil 80 aastat olnud, oleks pilt hoopis teissugune. Kui te taas argiselt üle Vabaduse platsi jalutate, lubage endale hetkeks aega, et näitustele sisse astuda ja hoidke ikka silma peal kunstihoones ja selle galeriides toimuval. Head kunstiaastat kõigile!